Peetçi gibi Pelagiya Filioglu Gagauziyada bilinmää başladı birkaç yıl geeri, ama yazmaa o taa çoktan, şkolada gagauz dili hem literaturası üüredicisi işlärkän başlamıştı. O kadar ki yazıları yıllar boyunca tefter yapraklarında vakıdını beklärmişlär. Ne interes iş bu yaşamakta görerim, herbir işi isteerim denemää. Dikmää mi, örmää mi, bir imää mi yapmaa. A yazmaa da şakacıktan çekettim uroklarda. Pelagiya Filioglu Beşalma küüyünün şkolasında 35 yıldan zeedä üüredicilik etti. Yaratmalarını büünkü gündä tiparlêêr türlü dergilerdä hem gazetalarda. Kendisi avtor dünneyä bildirdi dört yaratma toplumunu. Burada halkımın örtüsü, zaametli yaptıklar sırada, Ba sevinç, ba kahır türküsü döküler çırtmalı avada. Yazdım ne var içimdä. Neçin deyni bän, neredä biz aşırıya gitmesäk, beni çeker biri. Bän burada göbääm kopmuşunca deerlär, burada da ölecäm. Filiogluların aylesi başka aylelerä benzämeer. Herzaman eşinnän barabar, evdä dä, konuşta da, kırda da. Bu birlik hem annaşmak yolu 50 yıldan zeedä ayleyi götürer. Bunda ama büük rolü oynêêr annaşmak, nışannêêrlar karı-koca. Belli ki, en ilkindän aşaa kalmaa biri-birindän. Hem dä varkana sevda, o belli ki toplêêr, nesoy da olmasa, şamatalık mı, zorluk mu, o tutêr, sevda tutêr hepsini. Da uşaklarlan da nicä deyni annaşmamız var. Şindi var torunnarımız, torunkalarımız, olduk nicä deyni praded, prababuşka. Her erdä nicä deyni bizdä komşularlan da, senselerlän dä, analar, rahmetli bobalarlan da yoktu bir kavga nekadar, ne bu benim tarafımda, ne onun tarafında. Diil çoktan Filiogluların aylesinä büük bir kısmet uuradı. Torunnarın birisi dünneyä evlat getirdi. Bununnan sevindirip hem dä taa kısmetli yapıp däduyu hem babuyu. Şükür Allaha, eşim saa, aylem bütün, uşaklarım saa-selem, etiştik torunkanın da kızçaazına, prababuşka olduk. Yaşamam gitti, nesoy ortaca demää, ani pek yukardan ya da pek aşaadan aşaalanmak ölä, ama sanêrım, ani kısmetliyim. Neçin deyni te uşaklarımnan, eşimnän barabar yaşadık. Pelagiya Filioglu bütün yaşaması yaşêêr, çalışêr hem yaradêr kendi duuma erindä. Sayêr, ani gençlär dä kendi ana tarafını lääzım sevsinnär. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.